Sa headlines kan mga bareta, fun bike para sa matuninong na eleksyon ngunya na taon ginibo sa syudad ning Naga. Pondo para sa COVID-19 respond kan City Social Welfare and Development Office kan syudad ning Naga. Dai pa nahihiro. Tulong aldaw na National Vaccination Day Part 4 liwat na pinagpartisiparan kan lokal na gobyerno kan syudad ning Naga. Katakod kan ika-75th founding anniversary kang Naga College Foundation, mga aktibidad nagpapadagos. Diyos marhay na hapon, ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod bareta. Mga ma-first dose, second dose asin mapa-booster shot ang makakaresibi kan COVID-19 vaccine sa Part 4 kang National Vaccination Day na nagpuon ngunya na aldaw asin matapos sa maabot na Sabado. Ang lokal na gobyerno kang Naga ang nagtagama nin mga vaccination venues sa mga covered court kan Kararayan, Panikwason, Concepcion Pequeña, San Isidro asin duang mall sa syudad ng Naga asin sa District Jail kan BGMD. Datos kang geriatric vaccination sa syudad ng Naga, dai pa malinaw. Ang kumpletong detalye sa report ni Cindy Cuesta. Nagpakon na sa 101% ang bakunasyon para sa adult vaccination sa Naga. Sa pediatric, igwa ng 85%. Nagpuon naman ang bakunasyon sa 5 to 11-year-old na igwa ng 5%. Iyon na ini ang ikaapat na National Vaccination Day. Alagad, problema pa ang datos kan geriatric vaccination sa syudad o si mga nag-e-edad 60 pataas. Uga po kaya kitang tatry na i-reconcile na figure kasi supposedly po nasa more than 1,000 ang sinasabi. Pag pig-reflect po yan duman sa percentage, sa baba yan nasa around 70 or approaching 80% lang po kita. Kaya pigahanap po ining mga senior citizen na ang dudata po either mayo naman talaga yan sa area or kumbaga po mayo na talaga sa kinaban, so dapat ma-update siya. Sadly, itong 5 to 11 years old na po, nasa around 5% lang po kita. Ninhulita nga ni nag-postpone na kita for almost 2 weeks. Angat man ang bakunasyon sa mga bedridden o persons with comorbidities. Makukuata po inibase sa pag-request ka mga pamilya na pigtitipon ta po, aram ta po baga na pag nagluwas kaya ang team, that includes a medical doctor, so dapat po si pagbiyahe ninda at least sulit man, so at least yan mga 10. Pero po pag may urgency man talaga, pigtutugunan ta po ini. Sa masunod na simana, masikad na ang second dose vaccination kan mga nag-e-edad 5 to 11-year-old na nainot ng nabakunahan. Cindy Cuesta para sa GNN TV 48 Naga, Nulpe. Mga parapadyak asin parahabal-habal may kanya-kanyang problemang inaatubang sa urual daw nindang paghahanap buhay. Uyang sa kuyang report. Daiman apektado ang mga parapadyak sa pagtaas ng presyo ng petrolyo, alagad labiman ang kamunduan kan mga ini, huli sa naging epekto sa saindakang pandemya, asin man iba-ibang restriksyon sa syudad ng Naga sa saindang pang-urual daw na paghanap buhay. Minsan po sa mag-apon, minsan tingnan minimum. Ang padyak saro sa pampublikong lunada na daiman nga ni naapektaran sa pagtaas ng presyo ng petrolyo. Alagad ang saindang agrangay, iyo ang saindang kalaban ng mga habal-habal drivers na imbis sa saindang magsakay, sa para habal-habal na sana ninhuli ta pareha sa naman ang singilkan pamasahe. Daiman ang paghabal-habal kumbaga daiman talaga mayo man yan taripa ta dahil mambaga igdiyo so kung lang sa ibayad sa kata talagang nagmalang dahil managaano ang bayad talagang apektadong maray. Aminado man si Tate Ronald Sidilla, taga-barangay Sabang Syudad ng Naga, na dipisil ang pagbuhay ngunyan. Alagad, kinakaipuan niyang magtrabaho bilang parapadyak, ninhuli sa nag-aasa sa iya ang sa iyang pamilya. Minsan po nagkukulang man sa kaldaw. Pinag-aayos mo na lang ang pamilya ko. Apat, sa anumang kami gabo. So, minsan binabakal mi. Minsan panikami na lang gulay. Alagad, sigud man sa parahabal-habal, mayo man sinang maginibo, ninhuli tamayo man sinang ibang trabaho. Man lang kami ta.
aminado man kami dyan, kaya lang nag-ano man, kumbaga, nagkukuha lang ng pang sustenir man sa aral daw, masakit man pag may trabaho. Nadawa nga ni Sinda, lugi sa indang pang-urual daw na pamamasada, dagos lang para sa indang hanap buhay asin sa pamilya. Mark Mendoza para sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Mientras tanto, apwera kan sektor kan transportasyon na apektuhan man kan paglangkaw kan presyo kan produktong petrolyo. May mga kababayan kitang pirit nilalabanan ang pagtios urog nangunya na panahon ng pandemya. Kuya sa kuyang report. Kung kita nadidipisilan sa panahon ngunya na nasa tao kita ng pandemya, asin man iba-ibang restriksyon digdi sa syudad ning Naga, pigsabayan pa kan daing pundong paglangkaw ning presyo ning produktong petrolyo. Mas urog nang nasasakitan si Nanay Melinda. Sarong paratay sa irarom kang market digdi sa syudad ning Naga. Halos 10 taon na siyang nagtatahi. Sigun sa iya, ngunyan, mas lalo pang nagluya ang mga nagpapasiring sa iya, ngani magpatay ning sapatos asin magpairahay ning payong. Ngunyan, maluya ngunyan, mga 500 lang. Sigun sa iya, 10 taon na siyang nagtatrabaho kani, asin may duwa siyang aki na pigpapaeskwela. Si nanay saro man siyang solo parents, asin balo na siya. Ano na lang, sa anyang sa kuya, duwa na lang, may mga agom naman si duwa. Duwa na lang. Bara budget lang. Pinsan kaya, dakol man ang income. Nagsisave. I-save ko ang iba, tapos, pagparo ko yan, barang abanga na lang gangan. Kung mahihiling sa iyang kamot, ang kubal halos dekada na talaga nagtatahi. Ninhuli sa pandemya, halos 300 pesos niyang kita, pinagkakasya niya na lang sa duwang aki niya sa maghapon. Minsan nga ni isubuo talagang suntok sa buwan ang mga customer na magpasiring sa iya nga ni magpatay ng sapatos asin magpaayos nin payong. Sigun pa kinanay, aram niya ang paglalakbay niya na dai matatapos sa padagos na pag-andar kan sa iyang kamot sa pagtahi asin padagos na makikipagsapalaran, dawa mayong kasiguraduhan sa pang-ural daw. Solo na lang. Pero paano ka nanay namomotivate sa pag-arbay mo? Saan ka na po pa ang kusog? Sa mga aki ko. Gusto ko makatapos sinda. Naman din agiyan ang inagiyan kong pagtiyos. Di man lang. Masakit man ang buhay, alagad para sa iya, pagpamilya ang pinag-uurulayan, mayong imposible sa taong gabos, posible. Mark Mendoza para sa GNM TV 48 Naga, Newsbreak. Sa satuyang COVID-19 update, 17 ang bagong nakarecover sa COVID-19 ngunya na aldaw. Alagad may duwang bagong positive asin duwang nag-utro ning swab test. Nagbaba naman ang bilang kang active cases sa Camarines Sur na may 35. Sa pagbabalik kang Newsbreak, fun bike para sa matuninong na eleksyon ngunya na taon, ginibo kan subagong aga. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbuwalta kan GNN TV 48 Naga Newsbreak. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Naghahanap ka ba ng one-day printing? Look for AET Ads. We offer tarpaulin printing, billboards, panflex, laser cutting, and stainless for quality signages and many more. Your signage is the face of your business. Kaya ano pang hinihintay mo? I-level up mo na ang signages at billboard mo. Matatagpuan sa Pabidon 4, Door 5, Panganiban Drive, Naga City, in front of Boy Scout and Girl Scout of the Philippines. Sa Central Branch
Branch located at Barangay Dinaga, Naga City, Salbay, Barangay Sagbon, Daraga Albay. For inquiries, you may call or text at 205-5322 or 0998-952-7485 and look for Mr. Willis Soliman. AEDH ka na, your one-day quality printing. Ninhuli sa Padagos asin mas pinalawig na vaccination program, mas protektado kita sa COVID-19. Pero dai makampante, ngunya na nasa taho pa kita kan pandemya, dai malingawan na pakusugon ang salud, maggamit ng face mask, tamang distansya sa pakikiulay, magsunod sa minimum health protocols, magpa-booster shot kon kinakaipuhanan. Ini po ang sa indong alkalde, Mayor Ed Severo, Padagos na maging alerto asin ligtas. Padagos sa mga bareta, Pondo kang City Social Welfare and Development Office para sa COVID-19 response kang Siyudad ng Naga, dai pa subuot na babawasan. Ang bilog na detalye sa report ni Cindy Cuesta. 12 bulan alagad dai pa nauubos ang pondo kag Naga City Social Welfare and Development Office o CSWDO sa COVID-19 response para sa taon 2021. Ang CSWDO ang responsable sa pagtataon ng food packs sa mga naka-isolate asin naka-home quarantine. Buot sabihon, iyon na ini ang saro sa mga epekto kan pagbaba nin kaso kan virus sa syudad. Ang good thing, di na kami toxic. Sabihon, di na kami nagpapalak-palak. Sabihon, may saro na lang, may duwa na lang. So, actually, ang tinataon naman sa mga nagpa-positive. Dakul pang mga bagas asin dilata ang yaon sa bodega. Kaya ang nasa 4 million na pondo para sa taon 2022, dai pa nahihiro. Kasi panibagong supplier. Kasi bid, di ba? Nag-bid. Sa kataiga pa man kaming tada na for 2021, ito ang inubos mo na. Cindy Cuesta para sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Pangapunan para magkaigwaning matuninong asin patas na eleksyon ngunya na taon, pinag-agi sa Fanbay kan subagong aga. Ang bilog na detalye sa report ni Melvin Machado. Dainaging ulang ang maura na kamugtakan kang panahon ngunya na aldaw para sa fan bike na pinanginotan kang Naga City Police Office. Obheto kay ni na ipangapunan ang matuninong asin katubod-tubod na eleksyon ngunya na taon. Susog ki Police Colonel Alejandro Munghe, Deputy City Director for Operation kang Naga City Police Office. Parte ini kang seri ng kampanya kang PNP na maging matuninong ang paaboto ng eleksyon ngunya na bulan kan Mayo. Kung sa ginibo po ini synchronously, sarabay-sabay po ang buong Kabikulan na nagkaiba po kaining fan bike na inaapunta na manunungod po ang tema kaini sa mapayapa asin trangkilong maabuto na national and local election. Sa mga nakaanto sa finish line sa Plaza Quezon, nakanamit man sinda ning mainit na goto na may sugok asin nila buna na batag. Kabali sa mga nagpartisipar yung mga bike enthusiast hali sa Philippine Army, Coast Guard, Bureau of Fire Protection, Oragon Bikers asin iba pang sibilyan. Nagapartisipar man na digdi sa tuya ang Coast Guard, ang Philippine Army, ang Bureau of Fire Protection, ang Oragon Bikers. Dakulon po ang PNP Naga po halos kasarabay po mga opisyal, asin mga sibilyan po nagpartisipar. Mientras tanto, nakaresibi man ng kadikit na pakonsuelong baga sa mga sibilyan nagpartisipar sa fan bike kasubagong pagkaaga. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, aminado ang PNP na ang kawaraning kooperasyon kang publiko ang saro sa problema ninda para magkaigwaning matuninong na eleksyon. Nagbubuelta si Melvin Machado. Buon kang maglaog ang election period, sunod-sunod na mga advokasya asin pangapudan kang PNP para sa matuninong asin patas na eleksyon ngunya na taon. Alagad ano baga ang mga pwedeng makaribaraw ngunya na pirilian? Saro na magiging dahilan ang mayong kooperasyon kang lambang saro. Asin ang mga nagpapagamit na tao. Kinukonsiderar man ni Police Lieutenant Colonel Alejandro Munghe na dakulang angat sa sain na bilang pulis, iyon na masautan na igwang kinikilingang mga politiko. Biggest challenge itong pagbintangan po kami na maging partisan.
So saro po yan sa pinakadakula. Siniguruhan ka na sabing opisyal na nakaandam naman ang sedang organisasyon para sa paabot ng eleksyon ngunya na taon. Para sa GNN TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa satuyang WhatsApp Bicolandia, padagos ang mga ginigibong aktibidad kan mga estudyante hali sa manlain-lain na departamento kang Naga College Foundation na parte pa kan ika-75th founding anniversary kan nasabing kolehiyo. Uyang sa kuyang report. Katakod kang ika-75th founding anniversary kang Naga College Foundation. Bida ang mga naging aktibidad digdi, mga empleyado asin mga estudyante. Ngunyan, iyo man ini ang pagkakataon na magkahirilingan ini, asin magkabiristuhan. Magigirumduman man na haros 2 taon mayong araw ka ining kaugmang aktibidad. Alagad, poon kampig deklarang alert level 1 na ang syudad ng Naga, nagkaigwan ning pagkakataon ang mga ini na maging face-to-face ang mga aktibidad sa eskwelahan. Magigirumduman kang nakaaging Marso 2, enot na pigibong aktibidad iyo ang Miss NCF 2022. Pigsalian ini kan man iba-ibang departamento, asin pigsundan ini kang Diamond Employees Award na kung sain pigtawan man onra ang mga empleyado. Marso 8, ginibuman ang CAS Day o CASI Club na obheto man kaini na magkabiristado nindaan lambang saro. Through the leadership po of Gov. Arnel Balid and Dean Fausto Romero, naging matagumpay naman po yung College of Arts and Sciences Day, and nagkaroon po kami ng pagkakataon na makilala ang bawat isa from 6 different courses ng College of Arts and Sciences, which are BA Communication, BA English, BS Biology, Bachelor of Public Administration, BS Math, and BS. All in all po, naging yan po, matagumpay po, and talaga naman pong nag-enjoy ang lahat ng estudyante ng CAS family, and aside from that, parang na-deliver naman po nila yung mga talent nila, and yung mga yung mga natatagong talent nila is nalinang po or naipakita po nila. Asin kan sa ugma, Marso 9, iyo man ang aldaw kan College of Engineering. Nagkaigwaman inining manlain-lain ang mga aktibidad. Mantangon niyang pigigibo man ang Criminology Days kung sain obheto man kaini na magkabiristuhan ang mga estudyante po on first year hasta 4th year student. Bida man digdi ang karawatan, basketball asin iba pang games. Dahil naging ulang ang raot ng panahon para ikondusir ang programa kan mga criminologist na student at digdi sa Naga College Foundation. So ikukondusir ini ngunyan maghapon. So kadakol kitang inaasahan na mga programa. Siung ki Dr. Benigno Literal, Department Head kang Criminology, madunar ini ngunyan na maghapon asin sasalihan kan gabos na mga estudyanteng first year to 4th year na mga criminology student. Ngayon po ay yung ginaganap namin yung Criminology Day. Yung taon na Criminology Day, yun po yung aming ginaganap ngayon. So siguro enjoy nila ito ngayon hanggang mamayang gabi. Ito yung pagkakataon para makilala nila yung ibang year level na nandito ngayon. Saro si Rica Bordios, first year criminology student. Ugma, ninhulit ang mabibistado niya na ang mga kuyas atis niya sa criminologist department. Masaya po kasi makakasalama ako po ulit ang mga kaibigan ko. Sa ibang tao syempre, mas masaya po kasi kapag face to face, kasi mas nakakausap mo ng personal yung taong gusto mo makausap, not only through online like that. Maging ang 4th year student na ini ugmata may araw kaning aktibidad na. Sobrang excited po kasi po sobrang tagal na po magkaroon ng bago ng event na to, and kitang-kita nyo na po lahat po ay nag-enjoy, at looking forward po na matapos po ng maayos at lahat po ay nag-enjoy po sa lahat ng mga events and games. Iyan ang mga naging aktibidad sa katakod na pigsasagibong ika-75th anniversary kang Naga College Foundation. Asahan sa mga masunod pang aldaw ang mga man-iba-ibang aktibidad digdi sa Naga College Foundation. Mark Mendoza para sa GNN TV 48 Naga Newsbreak.
Sa satuyang serbisyo publiko, sarong lalaking Shih Tzu ang nawara sa parte kan Liboton, Hakob Extension, haranin sa Tinampo. Pasiring sa Villa Francia kan Suugmang Udto. Kung sisay man po ang nakahiling o may impormasyon, pwedeng ipaaram sa 0999-229-0801 o sa 0945-530-2626. Ang pangaran kan idong nawawara iyo si Marco. Asin yan ang kateripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Dai malingaw na bisitahon ang samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga News Break. Programang ini hatod sa to kan transfer in Ninoy and Corey Avenue in front of CBD Terminal, Naga City. Ski 911. Every Filipino deserves to be beautiful. Located at Mayon Street, Naga City. Kape ni Manoy. 12-in-1 Superior Blend Herbal Coffee Mix with Energy Booster. Ang kape ng mga Oragon.